Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar deuq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar deuq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-awr coq-ir-euq garkawv mae. Ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv boftaq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr-eu 17-anr hawsher. Miqyaer Aqdaq-anr heulof-aer aernaeq-eu, Yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, arbawr yawqbawr navluf-eu arsiq nawnyaf pyavdzaq nya mae. Yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq nuiganr bif-eu bawr-euq arsiq nawnyaf maqya pyavdzaq-a. Pyavdzaq nar, dzaq ngae nan nae nawr yashir-a laer yawmuiq-aer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf-anr maqaer naeq-eu lawnmr-aq, maqaer naeq-eu mirnae nga laer aer kharya, daeflaef kharya taef-a. Yawmuiq-aer aernaeq-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, taq pyavdzaq de, yashir-a de laer aernaeq-eu khawf, pyavdzaq-eu mirnae, dzaq ngae nan nae tav laer ghawrmawr maqshir-aq. Aerkhawf, khoerngae nan nae daef-eu saflar shirtaq-euq mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr khawf, khoerngae nan taf nar, shir-eu jeq ur keuvle-awr, maqshir ni yadaef caeq, yaqguq tsawrmawq maqaer, shir-eu nar-eu jeq-anr maqcaev dzeur nyani, yanar yagawr-awr, yashaq yayawf-anr yashir-eu mae. Naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq-euq mirnae, Miqyaer-anr puiq-eu jeq pyeuflar-awr coq-ir-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 6, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 6 lafkhoer hawsher, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni, aqsurghaq baqdanae teulof-aer pyeuflar-euq nga laer aernar, Miqyaer-anr puiq-awr Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi taedzae ka lef-eu naef Saqdaq baqdanae, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-awr, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr-aer, naef Saqdaq-euq dawq narhaq-eu khoer-aq, Miqyaer-anr puiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 19, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq maqnar khaqgeuf ni Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr ni peuq-awr, Miqyaer-euq dawq maqnar khaqgeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-ir-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu baqdanae, tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyalar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 20, 27, yawhuiq 9 yawnyir 20, 27 lafkhoer hawsher. Nawr-aq, daeyar mrdzaq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqgaf yarkmr mr baebae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf aqgaf jav uir dawr yaef-eu mirnae, maeqtsoeq laejae-awr saeqghawv lafkhoer nermyawvni yufluf-eu mae. Aqyawf-euq aqli Haqmar yamawr ngae, tiqjeq-iq maqjanr ni aqyawf-euq maernmr nyiq ghaq-anr cafgaq-ir-euq mirnae, Nawrav aqyawf-euq zaqyo zaqsaq ghaq-anr yaqkhaer yaq-eu mae. Nawrav nae mr-euq garkawv-anr haw-awr, maqtsaq-eu jeq khawf jav, tsaq-eu jeq khawf jav-awr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khawf jav-eu mae. Khoerngae, Seqma hawr-eu yaqpanr aqnyaf nmr paerkhanq paermanr tiq kanr yur-awr lar-awr, saeqghawv lafkhoer narkhan pawnae nanrjiv jiv anr lef-awr, aqyawf nyaf-euq aqda nermyawvni yufluf gar paerkhanq paermanr khoerkanr nae dzaekaq naeq-eu mae. Nawrav aqgaf jav uir yaef-eu beular-awr noeqganr lar ngae, aqyawf-euq aqli zaqsaq ghaq nae aqyawf-anr aqjox-aer janrnaeq-eu garkawv siqnya-eu mae. Khoerngae, Nawrav aer-eu, Khaqmar-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqyawf-aq, aqyawf-euq maernmr deuq-euq zaqkhav yageuf luf-ur. Seqma-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, guiqlanq huiq luf-ur. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq, Seqma-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer jawrluf-ur. Khaqmar-aq, yaqpanr-euq zaqkhav yageuf taef-a. Yaqpanr-anr Miqyaer bijeuq bi uvle luf-ur. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq, Seqma-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer jawrluf-ur laer aer-eu mae. Aqdui aqha smq maernmr-anr hawngae, aqnyir ghaq aqda daq galar paq-aer ghae-eu jeq mr-euq gar yamawr-euq ma. Yawqha-euq aqda pyeuf-eu, yawqha-euq aqda-anr yawqha khar ghaenya gar nae aqjox-aer ghae-awr nae lavmuiq paq-aer ghae-eu jeq maq lavmuiq naeq ni, aqyawf-euq maernmr nyiq ghaq-anr par cafgaq ir-euq khoer-aq, aryaq khanqjeur-euq tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nawrav-euq yaqyo-aq, smr ghaq jawr-eu, Seqma khawr-eu yaqpanr Khaqmar laer kur-eu mae. Seqma khawr-eu yaqpanr aqnyaf maernmr-aq, aqda-anr yawmuiq jeq janrnaeq-eu gar yamawr-euq ma. Teumirnae, Nawrav aqyawfnyaf maernmr-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Aerkhawf, Khaqmar ghaq-anr-aq, yaqkhaer yaq naeq-eu mae. Teugar durni, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 10 yawnyir 1 khawr-eu 2-anr parhaw sher. Pirma Aqloq-euq aqli nyiq li khawf, Miqyaer-anr lawr-eu jeq lafkhoer maqsawr-eu miqdzaq nae keuqdov-awr lawr-euq mae. Heulof-aer mae. Aqloq-eu aqli Naqdaer khawr-eu Aqbirhuq aqnyaf maernmr-aq, miqjiv paev anr-eu guiqghawv yur-awr, miqjiv paev anr-awr yawsaw jeq dawvpuiv-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq-eu mae. Aerkhawf, miqdzaq khoer maqmuiq maqsawr-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer damqlar laer Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr dawq biftaq-euq maqjav-a. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer jaqpyuq ni miqdzaq pyaeq gha lef-awr, aqyawfnyaf nmr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi miqdzaq nae puivsaef-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, Sanqpaq Miqyaer nae yansanrkhof biftaq-euq maeqnan maqcaw tae-aer naqlaeq laeq-awr, nuima huiq-eu lafkhoer teulof-aer mr-euq mirnae, maqnar khaq-eu arpoeq ya-euq mae. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gar mr-eu aryaq ya-euq aqyuif ghaq, aryaq ya-euq ghaq, Morseq-eu ardov Aqloq mae. Aqloq-aq, pirma bigeuf-eu laer cir saevdav taq-euq tiq ghaq mae. Aqloq-euq yaqyo nyiq ghaq-euq gar-aq, aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq-euq aerdawq narhaq-awr, Aqloq-anr ya cawba-eu gharduq taefmae. Miqyaer Aqloq-euq yaqyo nyiq ghaq-anr khaer-awr, kharmr mawf-eu lof-aer kharmr mawf ngae, teulof-aer bimr-eu laer khaertaq-euq maqngeur-a. Yawqha kharmr mawf ngae, kharmr mawf-eu lof-aer mr-eu teu-aq, maqtsaq-a. Yawlaeq mae. Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr, aqyawf-euq aqda Aqloq-euq aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer bijawr mawf-eu mae. Teumirnae, yawqjeq navluf lafkhoer aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq ghaq ardanq bae-awr jeqhuq yamr-eu mae. Aqyawfnyaf nmr ardanq bae-awr tiqjeq maqya mr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfnyaf nmr Miqyaer khaer-eu lof-aer mr-euq maqngeur-eu mirnae mrlaeq-euq mae. Aqyawfnyaf nmr nae lawr-euq miqdzaq khoer-aq, maqsawr-eu miqdzaq pyeuf ir-euq mae. Aqyawfnyaf nmr-aq, aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq mr gar ghawqmya pov mawrhaw-euq mirnae, aryaq-anr maqshar noeq-aer, hawngae maqmr nya paq-aer maqghae nga-iq, mrnya nga, mr-eu yawawq nga laer taef-aer hawdov taq-euq mae. Yawawq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq maqkhaer-eu khawf mrnya taef-a laer noeq-awr mr-eu mirnae, mrlaeq-eu mrca-awr, aqyawfnyaf nmr jaqpyuq ni tiqpov taef-aer yashir-euq mae. Mr-eu lawnmr-aq, aqcawq mr gar haw nar, mrnya taef-a. Maqkhav-ar. Tiqpov haw nar, aqjox-aer yamr-eu laer siqnya lar-eu mirnae mrnya taef-a. Aerkhawf, aryaer huiqdui dui-eu jeq jav mae. Aqkawq-aq maqya nar, mrnya khawf maqya mr-a. Yawqha aryaq maqjav nar, yawqha jeqhuq ardanq maqya bae, maqya mr baebae-a. Aryaq jav-eu deuq jeqhuq mr nar, aqyawfmaf nae aqkawq-aq biflaf nar mrnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aryaq maqjav, aqkawq-aq maqya-euq beutawr, pirma Aqloq-euq aqli Naqdaer khawr-eu Aqbirkhuq mrnya nga laq, maqmr nya nga laq laer mrkhmq mae laq. maqngeur nar, maqmr khmq-a laq laer, jeqhuq maqshar noeq ni mr-eu gharduq taef-aer, sharnoeq tsov taq-awr mr-eu mirnae, mrbanq mrlaeq mrca-awr yashir-eu mae. Aqyawf-euq aqda nae khaer-euq lof-aer maqngeur-eu, aryaq-euq uqmov maqngeur-aer mr-eu mirnae, maqmuiq maqshawr-eu miqdzaq pyeuf-ir-euq mae. Heugar hawngae, aqdui aqsurghaq maqkaq, aqcawq mrnya ngae keuv-aer-aq, ngar khawf mrnya taef-a nawq laer taef-aer noeq-awr mr-eu yawlaeq mae. Ngar mrnya-eu aryaq jav ma lor, aqkawq-aq ya ma lor laer jeqhuq sharnoeq-awr, aryaq maqjav gar, aqkawq-aq maqjav gar heulof-aer mr-eu tsawrhaq, puiq-eu nuima anr-awr nae ngaeq-eu mr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae yawlaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima heulof-aer taef-aer taq-awr nae mr-eu mirnae yawlaeq mae. Nymq-mr Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 ghawr 3, yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 3-anr hawsher. Miqyaer naeq-aer tiqkhaeq maqtaq ni myavpyawq ciqdaq-awr, cawq yawkaq ngaeqcawq-eu lof-aer dawq ngaeqcawq nya-eu aqkawq-aq ya-euq ghaq Morseq mae. Aerkhawf, Morseq-euq dmrma Mirliqyaq khawr-eu aqyawf-euq ardov Aqloq, Morseq-anr myavnav-awr puiq-eu nuima anr-eu mae. Heulof-aer mae. Morseq-aq, Kursav tsawrjeuq-euq yaqmiq sheuq-eu mirnae, Morseq-euq dmrma Mirliqyaq hawr-eu aqyawf-euq ardov Aqloq Morseq-anr iqbax taq-eu heu tiqjeq hawr-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer Morseq-anr taef-aer ghoeghoe-aer dawq ngaeqtaq laq. Nganyaf-anr maqghoe-a lor. Nganyaf-anr ghoe-awr dawq maqngaeq-a lor laer aqyawfnyaf nmr aer-eu mae. Aqyawfnyaf nmr dawq khoerlof-aer ngaeq gar aer gar, Sanqpaq Miqyaer yagaq-euq mae. Morseq-aq, nuima nanqyuni ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nuima maqsar-aer, Sanqpaq Miqyaer Morseq khawr-eu Aqloq Mirliqyaq aqha smq maernmr-anr japyuq ni aernaeq-eu, Nawqha smq maernmr ngar jawrgar lar-awq laer aernaeq-awr, aqha smq maernmr Miqyaer jawr-eu saeqghawv-anr le-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer mqdmr khawr-ir-eu lafkhoer yaqle-awr, saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr yawf-awr, Aqloq khawr-eu Mirliqyaq-anr kur-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Ngar aer gar narhaq-awq. Nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq jawr nar, ngar aqyawfmaf-anr yawsanr lafkhoer panmaeq naeq-awr, yufmav mav-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq ma. Aerkhawf, ngaq-euq zaqkhav Morseq-anr-aq, ngar dawq khar ngaeqcawq ngae, khoerlof-aer maqngeur. Ngar aqyawf-anr dawq khar ngaeqcawq ngae, cawq nyiq ghaq myavpyawq ciqdaq-awr ngaeqcawq-eu lof-aer, ngar aqyawf naeq-aer khoerlof-aer ciqdaq-awr byacaevni ngaeqcawq-eu ma. Dawqjawr dawq, dawqyaev dawq maqymq. Aqyawf ngaq-euq arghaer saevdzeuf-anr khawf mawrhaw-eu mae. Nawnyaf aqjox-aer iqbax taq-euq dawq ngaeqpeuq-eu nya. Morseq-aq, ngaq-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr haw-eu pyav-eu gar heu ngaq nae aqyawf-anr anaeq taq-euq ma laer aernaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr nuima paer-awr ghofdav ler-euq mae. Saeqghawv khoertav jav-eu mqdmr ghofdav ler ngae, Aqloq Mirliqyaq-anr hawghae ngae, Mirliqyaq-euq ghawrmawr ciqdui narbyan taq-awr, ngaer lof-aer pyurdeuqni narbyan taq-euq gar yamawr-awr, Aqloq Morseq-anr aernaeq-eu, Nganyaf nmr maqshar noeqni mrlaeq-eu iqbax heu baqdanae, heulof-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq taqbi keuvle naeqlaf. Daefle ngae nae shaqjir tiqpav maqtsof-aer yawshir-aer daefle-euq lof-aer, Mirliqyaq-anr taqbi pyeuf-ir naeqlaf laer Aqloq aer-eu mae. Khoermirnae, Morseq Miqyaer-anr, Miqyaer-or, aqyawf-euq nargawr-anr bi taqler naeqlaf-awq laer gur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawf-euq aqda nae aqyawf-euq myavpyawq-anr duqkhaq khaqdav naeq-euq lawnmr-aq, siqnan keuvni aqyawf ya shafdawr-eu maqngeur-a lor. Siqnan keuvni aqyawf-anr pu lafnyir paw taejae-awq. Siqnan byanlar nar, parbi ghoflar nya taef-a. Khoermirnae, Mirliqyaq siqnan keuvni pu lafnyir paw bi taejae-euq mae. Mirliqyaq pu lafkhoer maqghof uvlar khoerkeuvni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq garma maqdov-ir ni jawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr dawq ngaeq-eu maqsharnoeq ni ngaeq-eu mirnae, yawqha khoertav shaqzanq keuvle-awr yadaq-euq mae. Miqyaer Aqloq hawr-eu Mirliqyaq-euq nuinoeq-anr nuikhanr-anr maqshir-eu mirnae, Mirliqyaq-anr ciqdui bi narlar-euq mae. Aqyawfnyaf nmr Miqyaer-euq danyar mr-eu Morseq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu mirnae, Miqyaer darnaeq-eu jeq yadaq-euq mae. Morseq mrluf-eu gar-aq, Miqyaer nae aryaq bif-awr dzoeqdzaq bimr-euq mae. Aqloq hawr-eu Mirliqyaq, Morseq-euq yawqjir-euq garkawv ja-eu hawr-eu, Morseq-anr Miqyaer nae bif-eu aryaq-anr lavcoeq khoer-aq, yawrlaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirliqyaq, Miqyaer nae Morseq-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer yaqkhav geufluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bisheuqdov-euq laer tserdov-euq ghaq Miqyaer mae laer, Mirliqyaq Miqyaer-euq aryaq-anr maqsiq nya-eu mirnae, Miqyaer nuima cawv-eu mae. Yawfjir lafkhoer-euq garkawv, muiq-eu maqmuiq-eu, tsaq-eu maqtsaq-eu, yadzaq-eu jeq jav khawf, Miqyaer nae bif-eu aryaq-anr maqtoeqciv khmq-a. Aqloq hawr-eu Mirliqyaq, Morseq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khoer-aq, Morseq lafkhoer jawr-eu mqtav Miqyaer-anr coeqler deuqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-anr aryaq bif-eu ghaq Miqyaer aqyawf ghaq nae bif-eu mirnae, Morseq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, Miqyaer-anr aer gar dur-awr iqbax mr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu jeq Mirliqyaq-euq khoertav keuvle-awr, ciqdui nargawr bi nar dovlar-euq mae. Arhuba pyeuf dzeur yaf-euq khoer-aq, nymq-mr aqdui bi dzawgeuf-eu gharduq toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq danyar geuf-eu deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq nar, Miqyaer-anr coeqler deuqler-awr, Mirliqyaq lof-aer nawq-euq khoertav shaqzanq maqkeuvle-a laer maqaer nya-a. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar yaer tae taq-awr, tsawrngae shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma, zif-eu lof gur dawqpae. Ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma, zif-eu lof gur dawqpae. Ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.